Bay of Bengal-ni khurio achaijak Ashani Cyclone tabuk sibsaui tongo salgra-salthang bwkhak metalni salmarini simi chitham salmari jora Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Tamil Nadu, tei Kerala watwi kwbang wanai. Bharatni nokbar teibar bedekni bwkhaktwi o haste-rokno hojak khlaijaka. Aboni bwswkang IMDni weather report no rwksawi o metalni chuku salmarini simi chenui salmari jora Odisha tei West Bengal-o watwi fainai hwnwi sajak tongmani. IMDni Bhubaneswar kendroni Senior Officer Uma Shankar saka. Bwskang dam brwichichar-ni bisingo cyclone chengui mano. Phia kwrwng hasteo watwi kwbang phaiwi mano. Watwi-bai baksa tongano nokbar Bharatni nokbar teibar bedek tweet khlaiwi swyka Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Tamil Nadu tei Kerala hasteo bwskang noka saltham romwi watwi tongano. Private weather agency SkyMetni bwkhaktwi sajaka Cyclone Ashani salgra-salthang bwkhak mwkhang phirogwi tongo. Bwskang dam nwichibrwi-ni bisingo-no Tamil Nadu, Andhra Pradesh-o Cyclone Ashani-ni kobolmung nukjagui mano. Abo bai baksa Andaman Nicobar Island, Odisha Bihar, Karnataka, Jharkhand, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Tamil Nadu, Kerala haste-rogo watwi kubungno wawi mano. Cyclone Ashani-ni kobolmung-bai kwrak salni phungni simi-no haste Tripura-o watwi khoroi kharai phainani chengkha. Bureau report Kokhrang.